Harbasa rong isi arat thurpak pen mithang tuar kachisemar pon. Karbi Anglong X Autonomous Council Pukitok rong along Chelsea asong pen chokchi pukachisong kipadupon. Harbasa rong isi arat thurpak pen mithang tuar kachisemar pon. Nijang Karbi Anglong lakhahini Amri constituency ke parlo Harbasa arong idon inut chilangsi mithang tuar kasemar pon. Pinpor me non-ruling sarkar atum ke hangkong development pu alam the Harbasa arong arat atum thekdun long lelang. Lasonsi rong rup jingthorji pulote aprangsi ke melang tuar abang ke misenangji. Lason si pini Harbasa arong an perangke atum kahomri damahot nang kachithandu na tengki nilito maphan abatay lo sarkar atum bangso tuwar phan nang kachichak bonsi tami piniarni antami thangnat asai kedeng ponta theklong le lasi pini nilitum non chukhi chodam mate kamjama pora hot sitami rong isi thurpak edon inut chilangsi mithang kacheleng kimisenji aphan tuwar simar ponang koklo puta alang litumpen nang chithandun rinti lapen manpeng kido kithe kiding atum jasimet pet dak local em di uping maslai aphan sitami towar bang nang rabek tha pusi alang litumpen chuning ripon pado News Report Public TV Karbi Anglong. Adom Ilimen Rupsing Rongpi ini tum ladak Harbasa kru arong along ini ani tuar mate lapu rong kachela ta tuar ni tum kasik sa yo ni non minasi adon pu isapen tum chirung sin tum along ke thok lo lapen lahai tuar sarkar rum ta ni tum han nanglang lada yo ni tum non lapan kisung ge phunang lo ni tum kardik harmu mate kopine hem kopine ita iplang sangti asap so tamen tum hem an kupali phantum kiduk dad ke bori nakkolon non nitum ase sarkar tum han chuning rialam theke tum lapulo nili tum hanta asap so bet pustamela tawar bang ke tum han nanglang piningi podlo ase ande kedam tang nangke chak ke dolo pala sarkar manela kini la election na prang bang lote campaign bang hota nitum phanang pukangji ason non election dat nang pe hai dat lote ason tuwar ang pipo puji stami nitum non anta thang angkera bilan tum la tuwar son phalman ke telabang so to nitum ke la non son lo yo la pu mi thang tuwar chi salam po hotpen ke la pukang doi lo inghan king khudon don ta nitum ke ponaret lo pu ma si chi thur re ponaret lo Laso tuar ke ini ke ladak pen hadan ni teman ke kilometer rong arlon ke kilometer ini susah jauh kilometer kita mando. Ante kiso kiun hai ko son si kaci pono nang litum. Kiso kiun neta lanon lapulon ni tum ke cirung lo lapu ekdom gari pensamen tum ki doi lo kang doi pono lapu se pono red lo. Pun etel ni tum aling lang pensamen tum ciponang kok lo. Cakap bah. Men ke dorsing pro amri homosti along niltum marong Harbasa kro rong mantu ni penda la tuarong bang ke government pen ke nang lakina imithang se samudai ko nengkreng lutang ke ineng ke barla isung omat rat cingrum pekti puisa ka cingrum lapen rat surpak sinom tuar ka banailo lapen niltum amri local emisita tuar henuk to na siniar lo aga hai diu bhing maslai ta so tami nasi astame pahi krang mate
ta walam lu mesa takin lang la tangte election por hoke do Ladakh kilometer isiin ke PMI route tadu setame alam ni kang chok kilometer isiin ke nang rabgi lage fokus nang rabgi setame alam ni chok election de pen nang ke hasi hoke da ke IEM kan government tangte la soputhak nangli tum hin pen kopisi chuning rijila rataphan sarkar phan chuning ri niltum ka chuning ri ya bang ke niltum harbasa pro war ke dam ke bang siksa ke la pen duk ke lopot ka chuning ri bang ke rabjing pen alangli biu hing maslai ta nanglang sonte niltum harbasa ram arat ning sabai chalo Karbi Anglong ex Autonomous Council Pukitok Rongalong EPHLC asong penchok chi pukachisong ki padupon. Kidamtang ni phaing koirapo busi ka chiklo bukajan constituency along EPHLC asong atumpen Karbi Anglong Autonomous Council puadim non ke Karbi Anglong ex Autonomous Council Pukitok Rongabangke chok chi pukachisong amay kidengpon. Laso along ongdung EPHLC asong japuatum Chitong Dunsi, Kayalam Ingsir, Nipen, Rat, Athengno Ningje Ponrinti, Tangti Ang Tonalam Kapachini Dagji Apan, Birtang Tonpen, Lang Iksinang. News Report Public TV Karbi Anglong. Kasi song nilitum APHLC pen kasi song ke ding pona thike nitum a program ke abinong ke non khetia por ke nitum claim klepulo lama si nilitum munit bang unangi puda pupedet lo seta alam bang arjen lo ilitum a district pen autonomous po alam thia bang ke predet lo government tum la BJP tu ka pre ke klang dak ke la Parliamentary constituency ka salam along. Delimitation commission atum. Election commission pen. Alang tum allo pinchong lo pen notification pidet lo. Amad hala. Dipu ST. Karbi Anglong Autonomous District po abangke. Dipu ST po an puchot lo. Parliamentary constituency puchot lo. Ang bonghala autonomous Karbi Anglong Autonomous District po abang pupedet lo. Tarmane itum bhan Autonomous District autonomy abang ke pepreidet lo. Autonomy ka peprei pulote la ke BJ 6 schedule si ka peprei lo lamang ke. Athema 6 schedule pen si autonomy itum manang epike. Lasi nil itum la ke opposed lo. Nitum bhan autonomy power bang ke 6 schedule ra teng pen nang pibom nang jila. Pedo bom nang jila hello nitu non ka demand ke la main ke la hello. Anpar ke si eken nitum kroikre lo UCC dan nitum kroikre la pen nitum bhan autonomous state abang nang pibek nang ji la hello nitu. Jesong bon thui lang non ke kheti ke claim apor po ma chi hadi nilitum po an pethi oeder lo jala ke khetia ke claim apor ke tang pen August 15 api pusi nitum polo August 15 api pen ye nitum ko jesong thule ki puangtung ye la hello je itum bhan autonomous pua a power jong si pawedet te hedi 6 schedule pen ke itum bhan Karbi Anglong adet su pusi itum manang kimpilo gedi 6 schedule pen la pen ke di mahasau adet asu pusi nang kimpilo matidi non ke halabang so adet pirurai pu itum adet avedet pu la hello la si itum adet ke dobek nang ji pura itum kaddo kobe inglong arat ke do anatu adivasi ke do anatu la pen Hilonjia Ohomia ke do anatu la ke itum che song nang po pusi neli kado itum hanta choning rilo udoyi neli tum pini ke memorandum summit me arnisi hamrenta memorandum summit me derlo pena bangsi memorandum ta summit for di udoyi neli tum pena demonstration la bangso demonstration la pen hadaksi nelium
President of India pani to memorandum lo Dimapur Lahorijan pen kibanga hem konglong la pen rakia hormu pen borpatha raikom sai khik ari dengka chingnang lason sikedamtang musing niphai inkoira troxiarni Ladakh inkoirapli Deopani constituency ke parlo Khakrajan naka chiking along ihuma hem konglong number AS02Q3449 Dimapur Lahorijan pen kibang bomahut Raikom sai khia tumpen honde pon mimi thekponlong si retarlip asai klem ponlo laso hot hem konglong along pen 90 picket heroin long ponlo lapen laso heroin lake ilin sose lapen Raikom sai khia tumpen ke thana tengki hi thia long jorlote kuti proxy anbak anam leji pusi pherangkia thengnu ningje pon lapen birta kirib dunlong ahut anke hem konglong ahem phu amen lapen arong amen lapen kona pen si ke bang bek mapu borpatha Raikom sai khia tumpen karju patini asai klem pon bomlang Japralang sope nilitum pherangki muhiram teron nangkelo birta public TV Karbi Anglong হয় আজি বৰপথা থানাৰ অন্তৰ্গত আমাৰ আজি আত্ৰাজান নাকা পইণ্টত এখন I-20 গাড়ী ইণ্টাৰচেপ্ট কৰা হয় ছাছপেক্টেড কণ্ডিশ্যনত আহিছিলে তাৰ পৰা প্ৰায় 90 পেকেজ 90 চব কেছত আমাৰ ছাছপেক্টেড হেৰইন উদ্ধাৰ হৈছে গতিকে আমাৰ টিমটোত যিটো আমাৰ ৰেগুলাৰ টিমত আছিল আমাৰ গোটেই নাকা পাৰ্টি আছিল তেওঁলোকে এইটো প্ৰপাৰলি চাৰ্চ কৰে ইন প্ৰেজেন্স অফ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট উইটনেছ 90 পেকেট চব কেছত আমাৰ ছাছপেক্টেড হেৰইন উদ্ধাৰ হৈছে আৰু ইয়াৰ প্ৰায় weight হৈছে প্ৰায় 1 কিলো 5 গ্ৰাম বজাৰ মূল্য কিমান হয় ইয়াৰ বজাৰ মূল্য আমাৰ 1 কিলো কিলো যিটো আমাৰ 74 মান কাৰবাৰ আটক কৰিছে এজন ব্যক্তি আটক কৰা হৈছে এতিয়া আমি তদন্ত ক্ষেত্ৰত নামটো ক'ব নোৱাৰি বাকি ইয়াৰ লগত থকা যিখিনি লিংকেজ আছে আমি বিচাৰি থকা হৈছে আমি জনামতে লাহৰিজানৰ পৰা গোলাঘাট অভিমুখে গৈ আছিল বাকি আমি ফুল তদন্ত কৰিলে আমি গোটেই কথাখিনি গম পোৱা যাব